Ajornikuullarattoq ingammik tikikkiartuleratsigut qamuuna attortissimaalaartorujuuvunga. Ole Brønlund killitsisimanissaminut tunngavissaqarpoq. Qullissani ukiut 50-it matuma siorna matuneqartumi kingullersaalluni inunngorami aatsaavissuaq sapaatip akunnera kingulleq uterfigeqqippaa. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Qullissat matunerinit ukiut 50-it qaangiuttullu inunngortup kingulliup tikinnera nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Katrine Noasen Kundel ilaquttanilu inuillu allat tuusintit missaanniittut silaannakkut angalaniartut aallarneq ajuleqqapput. Angalasussallu kinguaattooqqasut ima amerlatigaat allaat Air Greenlandip nunatta kitaanit kitaanullu juuli naallugu angalanissaanut billetsinik tuniniaanini unitsillugu. Mittarfiit ulikkaaqqasut inuit unnuiffissaqarnerlutik nalornisut aallarusukkaluillu naammagittartariaqartut nunatsinni mittarfinni ulluni makkunani naapitassaapput. Nunatta sineriaani annermik Nuummi nuissat Atsissumiinneri Ussissumillu putsernera silaannakkut angalaniartunut akimmisaartitsipput. Timmisartut Dash8 amerlanerpaat Nuummi angerlarsimaffeqarput ataaserlu Ilulissaniilluni. Ilulissanili piffissaq kingulleq aamma pujormat angallanneq unittuujusaveqqavoq. Katrine Noasen Kundel ilaquttanilu Ilulissaniit Danmarkimut ullumi aallartussaagaluarput. Qaquguli aallassanerminnik suli nalunaarfigineqarsimanngitsut Ilulissallu mittarfianiittut ualimut oqaloqatigaagut. Ullaaqinartorujuuvoq aallaamanarluni, aallarusunnarluni, tassami piffissaq eqqorlugu aallarusunnartorujuugami, taavalu aamma nuunuutiga tassa meeqqakka ilaqutariittut feriaqatigiittussaagatta nukarleq qilanaarsuarami assorujuk aamma pakateqqalaarpoq kisianni nassuiaarpara. Katrine Noasen Kundel ilaquttanilu iluatsitsillutik Kangerlussuarmut ualingaatsiartoq aallarput, aqagulu Københavnimut ingerlaqqinnissartik pilersaarutaalersoq oqaatigaa. Angalasorpassuit aallarsinnaannginneri unnuiffissanik ajornartorsiuteqalernermik kinguneqartoq Air Greenlandip aamma nalunaarutigaa. Angalasussallu tuusintit missaanniittut kinguaattoornermik eqqugaammata nunatta kitaani angalanissamut billetsinik tuniniaanertik unitsittariaqalerlugu Air Greenlandimit nalunaarput. Air Greenland piffissami matumani qajannartumik inissisimavoq, kiffartuussineq pitsaasoq tunniukkusutarput ajornakusuulersimavoq, taamaattumillu billetsinik tuniniaaneq matusariaqalerparput. Taamaalilluta ilaasussanut inissaq sinneruttoq kinguaattooqqanitsinni atorluarneruniarparput. Putsup nuissallu pukkitsut ajornartorsiortitsingaatsiarnerisigut ullormut angallassinissat kinguartittariaqartarsimavagut, ullullu tulleriit arlallit taama ingerlagutta ilaasussat amerliartuinnartarput. Air Greenlandimi sulisut ulapinneranni angalasussat naammagittarnissaat timmisartortitseqatigiinnit kaammattuutigineqarpoq. Kinguaattoornermillu eqqugaasut angalanissamut pilersaarummik nutaamik nassinneqassasut ilanngullugu nalunaarutigaat. Ilisimatusartut sisamat Ittoqqortoormiit eqqaanni Sikorsuup qaavani ulluni pingasuni nikeriarnaveeqqasut qulimiguulimmit ippassaq sapaammi aaneqarput. Taakkua saniatigut piniartut pingasut taakkununnga angalaqataasut nerisassaanni pajunneqarput. Piniartulli pingasooqqaaraluartut maanna sisamanngorput, umiatsiat marluusut tamarmik marlunnik inuttaqarpata isumannaanerussammat. Piniartut sisamaat qulimiguulimmik ilisimatuunik aallersumut ilaalluni Sikorsuarmukaanneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuat Bent Johnsen KNR-imut taama ilisimatitsivoq. Pineqartut tamarmik ajunngitsut qulimiguulillu atorneqartoq ilisimasassarsiortut suliffeqarfigisaannit namminerisumik pigineqartuusoq attartorneqarsimasoq politiit ilanngullugu erseqqissaatigaat. Qeqqata Kommuniata missingersuutaani tamarmiusuni procenti marluk missaannik ukiup matuma sinnerani aappaagulu sipaarniartussanngorneq amerlanerussuteqartut. Tassa Siumut Inuit Ataqatigiit Atassutillu akuerigaluaraat Naleqqap akerliuffigaa. Sipaarniarneq Sisimiuni Maniitsumilu angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfiit ammasarfiisa sivikillineqarnerannik ilaatigut kinguneqassaaq. Sipaarniarfigineqartussat arlalissuupput, taakkorpiaallu sooq sipaarniuteqarfiussanersut nassuiarneqanngimmat sipaarniuteqarnissamut siunnersuut akerlerigitsik Qeqqata Kommuniani Naleqqap gruppiata siulittaasua Abel Enoksen oqarpoq. Ataatsimiissutissatsinni ersipput kisitsisit sipaarniutissatut taakkartorneqarsimasut. Kisianni sooq taakkorpiaat sipaarniutaassanersut taakkua ataanni nassuiaasersorneqarsimanngillat, Abel Enoksen oqarpoq. Siunnersuut akerlerigaluarlugu Qeqqata Kommunia sipaarniuteqartariaqartoq Abel Enoksenip miserratiginngilaa. Qullissat matuneqarnerannit ukiut 50-it maanna qaangiussimalerput. Tamanna malunnartinniarlugu Qullissani ulluni makkunani aaqqissuussisoqarpoq. Arfininngormat Qullissaneeqataasut ilagaat Ole Brønlund, taanna Qullissani napparsimavimmi kingullersaalluni inunngorsimavoq. Maannali ukiut 50-it qaangiutillartullu illoqarfik inunngorfini aatsaat tummarpaa. Immikkuullarippoq ingammik tikikkiartuleratsigut qamuuna attortissimaalaartorujuuvunga tassuunakkut. Ole Brønlundip illoqarfik inunngorfini Qullissat arfininngormat aatsaavissuaq tikikkiartuleramiuk misigisani taama oqaluttuarai. Ole juunip arfineq-pingajuanni 1972-imi Qamani Qullissat napparsimaviani kingullersaalluni inunngorpoq. Marluinnarnillu qaammateqartoq ilaqutariit Qullissaniit Uummannamut nuupput. Peroriartornerminilu tusartuartakkani timitarsileramigit attortisimanngitsoorsimanngilaq. Una eqqarsaatigineruakka anaanagigaluammalu oqaluttuarisartagai takusaqattaalerlugit. Tassuunakkut oqaluttuarisartagai timitalersorlugit assut nuannaartorujuuvoq taavalu aatsaat tummalernera nuannaaralugu assut qilanaaralugulu illoqarfik inunngorfiga tusaamasara alianaattorsuaq tummalerlugu. Nuannaartorujuuvoq taakkununnga. Qullissani nalliuttorsiortoqaleraangat Ole qaaqqusaasarsimagaluarpoq, sunngiffimminilu sammisani aallukkusunnerusaramigit qullissiarnissaminut periarfissaqartarsimanngilaq. Kammalaataatali Qullissanukartussanngorami ilaseraa, Olelu itigartitseqqaaraluariarluni akuersivoq. Inuunermilu aallartinnerani sumiiffigisimasani nammineq isiminik takuai. Kuisiffiga Qullissat tappikunnerama oqaluffeqanngitsoq qaviinnaa taanna. Taavalu makku sooq katersugaasiviliornerit, taavalu napparsimavik inunngorfiga, taavalu illut assigiinngitsut alakkarteqaattarnerit tamakku assut. Ima immikkuullaripput. Nalunngikkaluarpara angerlarsertartorujuullunga Qullissani. Alliartorfigigatsigu tassa. Qullissarmiut illoqarfitsik asasartik ukiut 50-it matuma siorna qimattariaqaleramikku angerlarserfigisarsimaqaat. Qullissanilu pinngortitarsuup qanoq kusanartiginera Olep nammineq uppernarsereerlugu innuttaasut angerlarsertarsimanerat paasisinnaavaa. Alianaassua, aviatagiisersua, aatsaat takullugu assut. Taanna tupigusuutigisorujuuara assullu. Paasisinnaalerlugit makku soorlu qanga tassa uagutsinni taakku najugaqarnerunikut qanoq misigisarsimasut illoqarfik qimallugu taamanna taama alianaatsigisoq. Olellu inuunermini qaammatini marlunni najorsimasani maanna nammineq takusimalerpaa. Neriuutigalugulu kingullermeerluni tikinnagu. Tassa timitarsivara inuuninni toqqammavik aallartitsisoq tummarpara. Assorsuaq nuna taama alianaatsigisoq tikeraartariaqartutut isigisimavunga. Qullissat inuerunneraniit ukiut 50-inngortorsiornermi sapaatip akunnerata naanerani nipilersortoqarpoq, taakkua saniatigut filmimik takutitsisoqarluni. Uaguttaaq nutaarsiassaatitsinnik aqagu nalunaaqutaq taamaalerpat saqqummiumaarpugut, utaqqiisaa ajunngikkisi unnussiorluarisilu.